အခုမှ ဒီရိုဟင်ဂျာကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီးမှ ဒါတွေကိုသူများသိလာတာဖြစ်တယ်။ Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor tamam Rohingya báiyain ól, Allah subhanahu wa taala onorá beggúnoré hár kisimor perecani mosaibottu hefazot gorouk, ar koumi, milli, wotoni hár kisimor hédmotoré mozid anjam dibálla toufik dan gorouk, Allahumma amin. Añí Moloi Mustak, aziya 13 tarík Julai 2023, bicíbbare kessú zoruri hotá loiyaré onorár sámne házir óiyi. Iín ki buli hoilé, aziya Rohingya koumor hálot endila dordornak óiye dé, yíanor wojá ki? Ar yíanor fisé asé unnúa? Ar ei hálot ziínor wojár zoriya boinné, híine ekzon údda hítarar guná de hosúrre báfibálla ar manibálla buli toiyar nái. Ar nizor koumoré dipator dondolottú niyalaiyaré ek feletformor mazé gorí Rohingya koum mozbut ói fare dé, híanoré tará nosá. Aró tará 40-45 bosór foijjonto koumoré borbad goijjé dé híanoré koumoré bálai goijjé buli hoiyaré tabir goré. Ehón onorá e hotár mazé aiyó, Rohingya koumoré dui tin kisimor maincé háiyaré, suñiyaré kúlkuilla gorí félaiyé. Foóila kisim óiye dé 40-45 bosór lóti Rohingya koumoré azadi loizor buli hoiyaré, Rohingya koumor hók ar amanotoré loiyaré baár decór mazé tuañ goríbolla buliyaré dáiye goi. Yahá tok ke ítarar nati futir louwor mazé uddúa Rohingyar hók aijja tok duñrer. Fítine háiya corom sára insán ókkol, zetará rogór mazé koumor hók ókkol duñrer, tará yó sáf kór bodoliyaré koumor sámne fítine aiyaré, abar koumolla buliyaré zala fura uiththé buli hoiyaré, tará koumor muúntu gaa dehá gorér. Ar ekkán óiye dé, tabbá óite tabbár nosól, zetará Bormár falok fuain, ziíne Arkanor mazé Rohingya koumoré niyaic faitó noó dé, híinottú ehón kemor mazé yaba tebelot besiyaré foicá óti óti 79 ói giyé goi. Hé foicá híinoré tará estemal goríyaré honóttor mazé fulic kiner, honóttor mazé sudda háit kiner, honóttor mazé ejensi ókkol kiniyaré Rohingyar kemor mazé kotole am gorí raikké. Ar zetará ehón kemor mazé kotole am gorér, híinor fisé honnín buli hoilé, óde óde manúic iín, ziíne Bormár icárar uore yaba teblet códor gorí, háram foicá hásil gorí, kemor zindigiré ektiyar gorí félaiyé. Ar kemor mazé Rohingya koumor amon cántiré borbad gorí raikké. Ar Rohingya koumor cánti ar enkelaboré honó hálotor mazé tará nosá. Ar hákiki enkelab goré ókkolor enkelaboré honó hálotor mazé tará bordac nogoré. Hár hálotor mazé fúrai dibálla buliyaré kucícor mazé asé. Akárittún tesára kisim óiye dé, ehón onorá bicí bála goríyaré zano, koumor bútore hodún halantará háf luki accíl, zetará néki age yó tonzim ókkolor mazé dakél óil, ar tonzim ókkoloré thaime thaime nuksan gorí, akárittún ARSA tonzimor mazé cóitani zehen loiyaré, zaháiri wolir lebas findiyaré, cokól banaiyaré tará dakél óiyaré, ala monsoboré tará hásil goijjé. Lekin, alhamdulillah, tará dojjali ar jasusi báb dóra háiyaré, ARSA ye sáza diyaré, zeto tonzimottú niyalai di félaiyé, toi sáza háiye dé dini zone koumoré nuksan goijjé dé, foóila kisim, ar dusára kisimoré fúañti loiyaré, hé dojjali ar de jasusi ham cúru gorí diyé. Ziín néki aijja tok koumor bútore honó zalem ar de goddare nógoré. Ziyánor mesal néki onorár sámne 7 Julair mazé pec aiccé. Yían onorá yó deikkó, hondila goríyaré suror gurúp ar yaba tebletor godfadar gurúore tará dini zone hókum diyaré Rohingyar hodún mozlum fuaindóre háñt uçáloiyaré hondila zulumor sáñte fura rait mari mariyaré adá zogorá diyaré akérittu biín nasóre hósorar gorom mazé taráre félai diyé. Uggúa mumene keéngorí dile yíanoré bordac goríbo báiyain? Allar laánot tarár uore, Allar firista ókkolor laánot tarár uore ók. tamam mohlukolla lanot tarár uore ók. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، وأنزل بهم بأسك الذي لا ترد عن القوم المجرمين. Yar age endilla zulum gore hono gurufottún baf no accíl. Lekin e dojjal dunú zonor bafe furana, bura fuijja, sudda hañt ókkol hudumore koumor uore zulum goróiya banai di félaiye. Allah taala koribottí korib oktor maze hítarare ibrotnak saza diyare, incá Allah, Allah taala koumor dilore cánti goribo. Ar onora fúinno de óibo, ítara nizore nize hók buliyare hoó. Tarikor maze hár batel ókkole hámica hámica hár hár zomanar maze nizore nize hók buliyare hoiyare dawa goijjé de asé. فاصبر إن العاقبة للمتقين. Incá Allah, koribi muddotor maze Allah taala hók jomaat kunnúa, batel jomaat kunnúa zahér gorí di félaibo. Yar fore batel ókkol inor fisé cúrotolla buliyare ar duwá uggúa foicálla buliyare duñródde alem ól, tuáñra zani raikkó, tuáñra dunú jahanor maze nakam óiba. Ar Allah taala tuáñrare munafekor hátaror maze hácor goribo. Ar e hotá yíano tuáñra zani raikkó, ARSAre hótom gorí dibálla zendilla rait din ek gorí félaiyó, zendilla báfor fikir gorór, mehénnot kucíc gorór, incá Allah, Allah taala no furaile tuáñra honó halotor maze furai no faribá. Lekin incá Allah duniyaittún tuáñra batel ókkolor wujud uddá hótom ói zaibói. Yar fore ze mozlum Ruáingga koum, ze mozlum Ruáingga koumore kemor maze cóhid goijjé, hínor bibi bacca, ítarar maa baf, ítarar fura femili sáñte añára hás dile tarár perecanir maze cámil así, córik así. Ar Allah taalattú tarár hókor maze ala se ala jonnot faibálla buliyare dua gorír. Ar héndilla zetarare nahók ziyólor maze bon gorí raikké, hítarar dilor maze Allah taala sobor jomil ata goríbálla ar asani foida gorí dibálla Allar hañsé añára hámica dua gorír. Ar tamam mozlum Ruáingga ziín niki kemor maze asó, tuáñrare aroz gorídde ke tuáñra zalemor zulumottú basibálla buliyare rasta iktiyar goró, ar zalem ókkolorttún tuáñra dure táibálla buliyare kucíc goró. Ar zalem ókkolore hoóidde, tuáñra mozlum ókkolore zulum gorá bon gorí do. Tuáñra hodún cóhid goríba, yián mone raikkó, uggúa cóhidor fisé 100 mujahid foida óibo. Zendilla niki jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zomanar maze 249 zon thaime thaime cóhid goijjé de, Allah subhanahu wa taala 10 bosóror bútore 1,25,000 mujahid Allah taala toiyar gorí diyé. Zodi tuáñra zulum bon gorí no do, tóile tuáñrar uore Allah taalar sókto sókto azab nazil óibo de yián intezar goró. Yar fore Bangladecor dipát ólore hoóidde, tuáñra mozlum Ruáingga koumore zalem loiyare miliyare zulum gorá bon gorí dibálla. Yián musolmani ham no. Yiánor sáñte Allah razi nái. E zulum óde yián Allah taala bordac no goré. Etolla onora zulum goráre bon gorí dibálla. Eddúr loiyare añí hotáre hótom gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.